Biar saya aja yang beli. Vini tunggu di rumah aja. Nanti tangannya lecet, bobo ginian. Serius? Ya serius. Ikhlas, Mas? Ikhlas. Ya udah, kalau udah dapat gasnya, langsung antar ke rumah emak aja ya. Oke. Naim. Kontrakan Babe Naim teh banyak. Saya juga ngontrak di kontrakannya Babe Naim. Kata Babe Naim mah, pokoknya saya teh ngontrak di kontrakannya yang bekas dikontrakin sama Mbak Ratna. Oh, bilang atuh. Ayo. Ayo. Berangkat. Mbak, kenapa Mbak Feni? Gasnya habis. Ya, gimana dong? Ya beli. Kita patungan lagi buat beli gasnya. Ya iyalah, masa kita ngutang sama warungnya? Ya udah, kita patungan. Tapi yang beli gasnya siapa? Aku aja. Yang nganterin Muna siapa? Lu apa Tisna? Tisna. Bill Gedes Tisna. Kenapa sih, Pur? Terus kalau Tisna yang nganterin lu mau ngomelin juga? Makin lama cucian motor ini makin sepi aja, Bang. Betul sekali, Cimot. Hal ini sungguh sangat membuat Sapi jadi khawatir. Feni. Feni, Mas Cimot. mau beli gas? Iya, Mas. Ya udah, biar saya aja yang beli. Feni tunggu di rumah aja. Nanti tangannya lecet, bobo ginian. Serius? Ya serius. Ikhlas, Mas? Ikhlas. Ya udah, kalau udah dapat gasnya, langsung antar ke rumah emak aja ya. Oke. Mas Ferdi ya? Iya. Yuk. Stop, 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 Bang. Ini Nah, ini. sampai. Oh, di sini. Kenapa ngontraknya nggak ada pojok aja tuh yang bekasnya Mbak Ratna? Kegadean atuh, Bang. Kan saya masih sendiri. Belum berkeluarga. Iya, sendiri teh belum berkeluarga. Iya ya, Berapa ongkosnya, Bang? sendiri 10.000. Ah. Kenapa? Yang ini aja, Bang. Seminggu. Oh, baru dong. Iya. Tinggal di mana? Rawa Bebek. Deket. Udah berkeluarga? Udah, Mbak. Anaknya berapa? 3. Masih kecil-kecil ya? Enggak, yang paling gede udah SMA. Masa? Iya. Kenapa emang? Kok awet muda ya? Nya, mau Muna suapin atau mau makan sendiri? Nya makan sendiri aja, Mun. Ya, tangannya bisa, Nya? Bisa, bisa. Tar, tar, tar. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi Nyak denger lu ngobrol sama si Udin. Lu ngomong apaan, Mun? Enggaknya, Muna cuma nanya, Bang Udin kapan mau menikah? Terus si Udin ngomong apa? Bang Udin gak bilang apa-apanya. Astagfirullah. Kenapanya? Ini mbak. Iya, sini. Ini helmnya. Ganteng juga ya tukang ojeknya. Ini uangnya. Kasih ya, Mas ya. Iya, tapi pemalu. Mari mbak. Tenang, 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 tenang. Aku mendapat ikan gede, diam. Gak dapet. Ini pancing minjem sama lu nih, bagaimana gue pancing sendiri. Baru dapat ikan begitu aja udah sombong lo, Min. Cuman kecil nih sayang nih. Ah, gua buang aja. Up. Ah. Lah, kenapa lu lempar lagi ikannya? Masih kecil, gua takut dicariin sama maknya, babanya. Gua mancing lagi biar dapat yang lebih gede. Kakak. Iya, bentar. Bunda sama ayah, Mas. Ayah, Bunda. Kak. Kapan lagi ayah lihat kamu pakai baju ospek seperti ini kalau nggak sekarang? Iya, ih jangan cemberut sayang. Nggak apa-apa, lucu. Cantiknya tetep kok. Lagi pula, kapan lagi Bunda sama ayah mau lihat? Kan nggak mungkin juga kita ke kampus ya, ya? Iya. Lihat ini, lihat sini. Senyum, senyum, senyum. Hat, pukul berapa sih ini ya? Paling jam 12. Kenapa, Min? Apa gua? Ya elah, Min. Bentar lagi juga udahan kita pulang. Kita makan di rumah. Apaan sih lo? Tenang, tenang, tenang. Halo? Muna? Lu masak apa hari ini? Ayam cabai hijau. Kalau gitu begini, lu bungkusin 3 nasi ya. Lu anterin ke pemancingan. Iya. Jangan lupa 3. Udah. Jadi kita ini makan di sini. Ya, iya, masa kita pulang dulu, sayang dong duit pancing. Bener juga lo, Min. Dari dulu gua bener, cuman yang kagak bener lo. What? Duh. Iya, Pak Haji. Iya. Lu mau kemana? Bawa gas kosong. Ada isinya nih, Pak Haji. Pengen bawa ke rumah emak. Iya. Emang si Maya udah pulang? Belum. Saya disuruh sama Feni. Lu lagi nyari poin ya, Mot? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mungkin di kuburan. Iya.